le monstre et le chat qui faisait les mauvais rêves. Il était une fois, dans un petit village tranquille au bord de la forêt, un chat au pelage gris argenté qui s'appelait Miro. La journée, il courait dans les prés, jouait avec les papillons et ronronnait au soleil. Mais la nuit, tout changeait. Dès que Miro fermait les yeux, des rêves effrayants s'emparaient de lui. Des ombres géantes le poursuivaient, des bruits étranges résonnaient dans son esprit et des paysages sombres l'entouraient. Chaque matin, Miro se réveillait en sursaut, le cœur battant de peur. Ses moustaches tremblaient et ses yeux, d'habitude si brillants, semblaient fatigués. Pourquoi mes rêves sont-ils toujours si affreux ?» murmura-t-il, la voix chargée de tristesse. Les autres chats du village se moquaient parfois de lui. « Encore réveillé en criant, Miro ?» lança un chat tigré avec un sourire de moquerie. « Tu devrais apprendre à dormir comme tout le monde » ajouta une chatte blanche en riant avec légèreté. Miro baissa les oreilles, blessé par leurs paroles. Il n'osait pas leur dire la vérité. Dans ses cauchemars, il sentait une présence, quelque chose de réel, une ombre qui l'accompagnait toujours. Cette nuit-là, la lune brillait faiblement derrière un voile de nuages. Miro, épuisé, s'installa dans son panier. Son souffle devint lent, ses yeux se fermèrent et bientôt les ombres revinrent. Dans son rêve, il traversait un champ désert où les arbres n'avaient ni feuilles ni couleurs. Tout autour de lui, un vent glacial soufflait. Puis, une voix basse résonna derrière lui. « Miro, Miro !» Le petit chat se retourna en sursaut. Une silhouette sombre se dessinait dans l'ombre. Elle avait de grands yeux brillants et une bouche qui souriait d'un air étrange. « Qui est là ?» demanda Miro avec une voix tremblante de peur. Un rire guttural emplit l'air. « Je suis celui qui rend tes nuits terribles » répondit la silhouette. « Je suis le monstre des rêves. » Miro sentit son cœur bondir dans sa poitrine. « Pourquoi me fais-tu ça? Pourquoi toujours moi ?» s'écria-t-il avec colère et désespoir. Le monstre se pencha et son souffle froid fit frissonner le chat. « Parce que tes rêves sont doux et fragiles, petit chat, et moi, je me nourris de rêves brisés. Chaque nuit, je te suis. Chaque nuit, je transforme tes songes en cauchemars. » Miro recula, ses petites pattes tremblant. « Mais c'est injuste !» cria-t-il d'une voix pleine de détresse. « Je veux juste dormir en paix !» Le monstre ricana. « Le repos n'est pas pour toi, Miro, pas tant que je serai là. » Soudain, des éclairs noircirent le ciel du rêve. Autour d'eux, des arbres prirent feu sans chaleur, des corbeaux géants volèrent au-dessus de leur tête. Le petit chat sentit ses larmes couler. « Je ne veux plus de tout ça !» chuchota-t-il d'une voix brisée par la tristesse. « Je n'en peux plus !» Le monstre, intrigué, l'observa. Ses yeux luisaient d'une étrange curiosité. « Alors, que vas-tu faire, petit chat ? Te réveiller encore et encore, épuisé ou m'affronter ?» Miro sursauta. Lui, affronter un monstre, il n'en avait pas la force. Mais une petite flamme naquit dans son cœur. « Je trouverai un moyen » répondit-il avec un souffle de courage. « Tu ne gagneras pas toujours. » Le monstre éclata d'un rire profond. « Nous verrons bien, petit rêveur, nous verrons bien. » Le paysage s'assombrit encore et Miro se réveilla brutalement dans son panier, haletant, le pelage trempé de sueur. Le soleil du matin pointait à travers la fenêtre, mais il ne ressentait aucune chaleur.
Il leva les yeux vers le ciel et murmura « Je dois découvrir ce qui se cache derrière tout ça. Je dois comprendre pourquoi il me suit chaque nuit. » Son cœur battait fort, partagé entre la peur et une nouvelle détermination. Car désormais, Miro le savait, il n'était pas simplement victime de mauvais rêves, il était poursuivi par un monstre bien réel. Et la nuit prochaine, il devait trouver le courage de l'attendre. La nuit suivante arriva plus vite que Miro ne l'aurait voulu. Toute la journée, il avait marché dans le village, l'esprit tourmenté. Il n'avait rien dit aux autres chats. Que pouvait-il comprendre? Mais au fond de lui, il savait qu'il devait trouver la vérité. S'il voulait en finir avec ses cauchemars, il devait découvrir ce que cachait ce monstre. Quand le soleil disparut derrière les collines et que les ombres s'étendirent, Miro s'installa dans son panier. Ses moustaches frémissaient, son cœur battait plus fort que jamais. Il se chuchota à lui-même d'une voix pleine de détermination. « Ce soir, je resterai éveillé. Je veux voir d'où viennent vraiment mes cauchemars. » La fatigue se fit lourde, ses yeux papillonnèrent. Mais il tint bon, les griffes serrées contre la couverture. Le silence de la maison était troublé par quelques craquements du bois et le souffle du vent dehors. Puis, au milieu de l'obscurité, il entendit ce murmure glacé qu'il redoutait tant. « Miro, Miro !» Le petit chat se raidit, ses yeux s'écarquillèrent. Dans un coin de la chambre, une silhouette se formait, d'abord floue comme une ombre, puis plus précise. Le monstre avançait lentement, ses grands yeux brillants fixés sur lui. « Te voilà !» souffla Miro d'une voix tremblante de peur, mais aussi de courage. Le monstre émit un rire grave qui fit vibrer les murs. « Tu n'as pas dormi, petit chat? Tu crois que cela t'empêchera de rêver ?» Miro leva le menton, malgré ses pattes qui tremblaient. « Je voulais te voir vraiment. Et maintenant, je sais que tu existes. » Le monstre s'approcha encore, sa silhouette immense semblait avaler la lumière. Il ressemblait à une masse noire aux contours changeants, avec une bouche pleine de crocs et des griffes longues comme des branches. Pourtant, ses yeux reflétaient une étrange mélancolie. « Pourquoi moi ?» demanda Miro d'une voix pleine de tristesse. « Il y a tant d'animaux dans le monde, pourquoi me suivre chaque nuit ?» Le monstre soupira, un souffle froid qui fit frissonner Miro. « Parce que tu rêves beaucoup. Tes songes sont clairs, lumineux, et moi, je me nourris de ces lumières pour les transformer en ombre. Je ne peux pas m'en empêcher. » Miro recula d'un pas, les oreilles baissées. « Alors, tu as besoin de mes rêves pour exister ?» « Oui, » répondit le monstre d'une voix lourde de fatalité. « Sans eux, je m'éteins. Chaque nuit, je te suis. Chaque nuit, je souffle sur tes images douces pour les briser. Et plus tu as peur, plus je deviens fort. » Un silence pesa entre eux. Miro sentit ses yeux se remplir de larmes. Mais une idée germa dans son esprit. « Si tu vis de mes cauchemars, alors je dois trouver un moyen de t'empêcher de les transformer. Je ne veux plus être ta proie. » Le monstre écarquilla les yeux, surpris. « Tu veux me défier, petit chat ?» gronda-t-il avec colère, mais une pointe de curiosité brillait dans son regard. Miro inspira profondément. « Je n'ai pas le choix, je ne veux plus vivre dans la peur. Peut-être que je suis petit, mais je suis plus fort que tes ombres. » Le monstre resta immobile un instant, puis il éclata de rire, un rire si sombre que le sol semblait vibrer. « Ah, tu es différent des autres. D'habitude, les rêveurs tremblent et fuient, mais toi, tu veux comprendre. » Il se pencha vers Miro, si près que le chat sentit son souffle glacial. « Écoute-moi bien, je ne suis pas ton ennemi par choix, je suis prisonnier de ma nature. Mais si tu veux continuer à te battre, sache que ce ne sera pas facile. Plus tu résistes, plus je deviens puissant.
Miro leva ses yeux humides mais déterminés. « Alors, je résisterai, peu importe la peur. » Le monstre le fixa longuement. Puis, au lieu de disparaître comme d'habitude, il recula dans l'ombre et murmura « Très bien, petit chat, très bien, petit chat, je viendrai encore cette nuit et la suivante. Mais souviens-toi, si tu veux me vaincre, ce n'est pas ta force qui comptera, c'est ton esprit. » Et sur ces mots, la silhouette s'évatora, laissant la pièce dans un silence glacé. Miro, tremblant, resta éveillé jusqu'à l'aube. Quand le soleil se leva, il murmura d'une voix chargée d'espoir « J'ai découvert son secret. Maintenant, je dois trouver le moyen de le changer. » Le lendemain, Miro erra dans les rues du village, l'esprit embrouillé. Les mots du monstre résonnaient encore dans sa tête. « Ce n'est pas ta force qui comptera, c'est ton esprit. » Il comprenait maintenant que le monstre n'agissait pas par pure cruauté, mais parce qu'il en avait besoin. Pourtant, cela ne changeait rien, chaque nuit devenait pour lui une épreuve insupportable. Quand la nuit tomba, Miro décida de prendre son courage à deux pattes. Il s'installa dans son panier, le cœur battant, prêt à affronter une fois de plus son étrange visiteur. Le silence s'épaissit, et comme il s'y attendait, une ombre apparut au pied de son lit. Les yeux brillants du monstre fixaient le petit chat. « Te revoilà, Miro » dit la créature d'une voix grave chargée de fatigue. « Tu n'as pas fui, tu ne cherches pas à m'ignorer. » Miro serra les dents, ses moustaches frémissantes. « Non, j'ai réfléchi, et je crois qu'il y a une autre façon pour toi, une autre nourriture que mes cauchemars. » Le monstre fronça les sourcils intrigué. « Une autre nourriture » répéta-t-il, un ton de méfiance dans la voix. « Ne te moque pas de moi, petit chat, je me nourris de peur et rien d'autre. » Miro secoua la tête avec détermination. « Je crois que tu n'as jamais essayé autre chose. Mes rêves sont pleins d'aventures, d'images colorées, d'histoires étonnantes. Peut-être que si tu acceptais de les regarder sans les briser, tu pourrais te nourrir d'eux aussi. » Le monstre éclata d'un rire sombre qui résonna comme un tonnerre. « Des rêves heureux, des châteaux magiques, des arcs-en-ciel, des jeux d'enfants. Tu crois qu'une telle lumière pourrait m'apaiser ?» « Oui, » répondit Miro fermement, malgré la peur qui lui serrait le ventre. « Parce que même dans tes yeux sombres, je vois de la tristesse. Tu ne veux pas seulement détruire, tu veux exister. Et si tu manges mes cauchemars, tu me détruis aussi. Mais si tu partages mes histoires, alors peut-être que tu auras autre chose qu'un prisonnier, tu auras un ami. » Ces mots firent taire le monstre. Il resta immobile, ses yeux étranges clignotant dans l'ombre. Pendant un instant, son souffle glacial sembla moins violent. « Un ami » répéta-t-il, avec un ton de doute. « Personne n'a jamais voulu être mon ami. Je ne suis qu'une ombre, un souffle de peur. Comment pourrais-je avoir droit à cela ?» Miro s'approcha, ses petites pattes tremblant mais résolues. « Moi, je veux essayer, » dit-il doucement, avec tendresse, « parce que je suis fatigué d'avoir peur et parce que je crois que toi aussi, tu es fatigué de semer l'horreur. » Le monstre détourna les yeux. Ses griffes raclèrent doucement le sol, comme s'il hésitait. Enfin, il souffla. « Et si cela ne marche pas? Et si je deviens faible ? » « Alors nous trouverons une autre solution, » répondit Miro sans hésiter. « Mais au moins, essaye. Je ne peux plus continuer à vivre ainsi. Fais-moi confiance une seule fois. » Un long silence s'installa. Puis, lentement, le monstre hocha la tête. « Soit, cette nuit, je ne briserai pas ton rêve, mais si je m'étends, ce sera ta faute. » Miro ferma les yeux, le cœur battant de nervosité. Cette fois, il ne résista pas au sommeil. Et bientôt, un rêve se forma. Il se retrouva dans un immense jardin coloré.
Les fleurs avaient des visages souriants, les papillons portaient des couronnes d'or et une rivière chantait en suivant son cours. Miro se promenait joyeusement, les yeux brillants de joie. Dans l'ombre du rêve, le monstre observait. Ses crocs s'écartèrent, prêts à souffler pour tout détruire, mais il se retint. Et à sa grande surprise, une étrange chaleur remplaça la faim habituelle. La lumière du rêve ne le blessait pas, elle le nourrissait différemment. « Que se passe-t-il » murmura-t-il, la voix troublée d'étonnement. Miro se tourna vers lui, souriant. « Tu vois, tu peux exister autrement. Tu peux vivre de mes histoires, pas seulement de mes peurs. » Le monstre resta silencieux, mais ses yeux perdirent un peu de leur noirceur. Pour la première fois, il ne ressentait pas le besoin de détruire. Quand Miro s'éveilla au matin, il s'assit dans son panier, un sourire timide aux lèvres. « Ça a marché !» souffla-t-il, plein d'espoir. Il a accepté. Et dans l'ombre de la pièce, invisible mais présent, le monstre murmurait pour lui-même, d'une voix empreinte de curiosité et d'un début de douceur, « Peut-être que le petit chat a raison. » La nuit suivante arriva, douce et silencieuse. Le ciel s'illumina d'étoiles et la lune ronde brillait comme une lanterne accrochée au-dessus du monde. Miro, le petit chat gris, s'installa dans son panier, le cœur battant de curiosité. La veille, il avait réussi à convaincre le monstre de ne pas briser son rêve, et pour la première fois depuis longtemps, il s'était réveillé reposé. Alors, ce n'était pas qu'un hasard, pensa-t-il en fermant les yeux. Il faut que ça continue. Dans l'ombre, comme chaque nuit, le monstre apparut. Mais cette fois, ses pas semblaient moins lourds, son souffle moins glacial. Ses yeux, encore sombres, brillaient d'une lueur nouvelle, presque hésitante. « Me revoilà, petit chat, » dit-il, d'une voix plus douce qu'avant, bien que teintée de méfiance. « Es-tu sûr que je peux encore essayer tes rêves heureux ?» Miro leva ses yeux brillants et hocha la tête. « Oui, je veux partager avec toi. Mais promets-moi une chose, ne détruis rien cette nuit, laisse-moi rêver librement et regarde salement. » Le monstre hésita, puis grogna doucement. « Soit, je te donnerai encore une chance. Mais si je m'affaiblis, alors je trouverai un moyen de t'aider, » coupa Miro d'une voix pleine de détermination. Le petit chat ferma les yeux et aussitôt un nouveau rêve s'ouvrit. Il se retrouva devant un immense château fait de cristal, dont les tours étincelaient comme des étoiles. Autour, des forêts enchantées chantaient et des animaux magiques dansaient sur les pelouses fleuries. Miro, émerveillé, s'exclama avec joie « Oh, regarde ça, comme c'est beau !» Dans l'ombre du rêve, le monstre observait. Il sentit une étrange sensation lui parcourir le corps. Pas de faim douloureuse, pas de besoin de détruire. Au contraire, cette lumière le remplissait d'une énergie douce et chaude. « Je ne comprends pas, » murmura-t-il avec étonnement. « Je ne deviens pas plus faible, je deviens différent. » Miro se tourna vers lui avec un grand sourire. « Tu vois, je te l'avais dit, les rêves heureux peuvent aussi te nourrir, peut-être même mieux que mes cauchemars. » Le monstre s'avança timidement dans le rêve. Pour la première fois, il ne fit pas trembler le sol, il ne fit pas fuir les arbres. Au contraire, le rêve s'élargit autour de lui, l'accueillant comme s'il avait enfin trouvé sa place. « Est-ce que c'est cela, avoir un ami ?» demanda-t-il d'une voix pleine d'espoir. « Oui, » répondit Miro en ronronnant. « Un ami, c'est quelqu'un qui partage ses histoires avec toi, qui ne t'abandonne pas et qui croit en toi. » Les yeux du monstre s'adoucirent. Sa silhouette, autrefois informe et effrayante, sembla se transformer.
Ses griffes devinrent plus courtes, ses crocs moins menaçants et ses yeux s'emplirent de lumière. Il n'était plus une ombre terrifiante, mais une créature étrange et bienveillante. « Je ne suis plus comme avant » souffla-t-il, la voix tremblante de surprise et de joie. « Parce que tu as choisi de changer » répondit Miro doucement. « Tu as choisi de créer au lieu de détruire. » Alors, ensemble, ils s'aventurèrent dans le rêve. Ils traversèrent les jardins fleuris, explorèrent les couloirs du château de cristal et rencontrèrent des personnages merveilleux. Une fée qui faisait briller les étoiles, un cheval ailé qui courait dans le ciel et une rivière qui chantait comme une mélodie. Chaque instant remplissait le monstre d'une nouvelle énergie et chaque sourire de Miro le réconfortait davantage. Quand l'aube arriva, le rêve s'effaça doucement. Miro ouvrit les yeux, paisible, son pelage réchauffé par la lumière du matin. Pour la première fois depuis longtemps, il n'était pas fatigué. Il se sentait en paix. Dans un coin de la chambre, une voix douce murmura « Merci, petit chat. Grâce à toi, je ne suis plus prisonnier de la peur. Je suis devenu autre chose. » Miro sourit, les yeux brillants de tendresse. « Et moi, grâce à toi, je ne suis plus seul dans mes rêves. Nous les construirons ensemble chaque nuit. » Dès ce jour-là, les cauchemars disparurent. À leur place, chaque nuit devenait une aventure merveilleuse où Miro et le monstre exploraient des mondes fantastiques. Et peu à peu, le monstre n'était plus vu comme une créature effrayante, mais comme un compagnon de rêve. Morale de l'histoire, même les êtres les plus sombres peuvent changer lorsqu'on leur tend la patte avec confiance et gentillesse. La peur se dissipe quand on choisit de partager la lumière de l'amitié.